Du Mur, patronne de Morlaix, sur l'air Reine des cieux, ô divine Marie, alias Ô Fontenay, identifié par Emmanuel ici présente, grâce à un rouleau d'orgue automatique de l'époque. Ce cantique se termine par une prière pour la paix dans le royaume de France. Et il faut dire que quand Lédan écrit ce cantique, on est en 1840, et le royaume de France, la paix, ça fait longtemps qu'il en a envie. Alexandre Louis-Marie Lédande, cette année-là, a 63 ans. C'est-à-dire que ça fait 34 ans que l'église Notre-Dame du Mur à Morlaix n'existe plus. Alors Notre-Dame du Mur, c'est là. Ça, c'est à peu près tout ce qu'il en reste. Ça, et des cailloux dans tous les bâtiments alentours, et des fondations dans un jardin dont nous tairons l'emplacement. Et ça servait même d'amer aux bateaux qui arrivaient, parce que Morlaix, les plus jeunes d'entre nous, dont moi, l'ignoraient jusqu'à il y a peu. Morlaix était un port très très actif. Et on a une description de cette église invisible. De la rue de Notre-Dame du Mur, on accédait à l'église par un escalier de 32 marches, bordé à gauche d'une belle balustrade en pierre. Arrivé sur la plateforme, on se trouvait en face du portail, divisé en deux baies. Au-dessus de ces baies, une grotte vitrée renfermait la statue de la Sainte Vierge. Nous y reviendrons. De chaque côté, des niches abritaient les statues de Saint Jean l'évangéliste et de Saint Luc. Tout contre le portail s'élevait la tour carrée à une hauteur de 39 mètres. Une flèche ajourée de 46 mètres la surmontait, ce qui donnait une élévation totale de 85 mètres. La flèche était garnie à sa base de 4 clochetons. Donc ça a été trouvé dans les archives de l'évêque, je pense, d'après une compilation d'une description de Monsieur Daumesnil. Et donc, dans l'enfance du petit Alexandre, enfance où les téléphones portables n'existent pas encore, la collégiale, c'est vraiment un des cœurs de Morlaix. Sur toutes les images qu'on peut voir, la tour domine complètement la ville. Le père d'Alexandre est cordonnier de son état, mais il est aussi bedeau, il devient bedeau de Notre-Dame du Mur, comme l'avait été son grand-père, enfin le père de son père avant lui. Et dès l'âge de 5 ans, Alexandre, il devient enfant de chœur. Et c'est aussi auprès des chanoines de l'église, et notamment du chanoine Leroux, qu'il va apprendre à lire et bien sûr à chanter en tant qu'enfant de chœur. C'est aussi à l'ombre de cette église qu'il va pleurer sa maman, qui meurt quand il a 10 ans. Et bien plus tard, une vingtaine d'années plus tard, en 1806, quand la tour s'effondre, son père va faire partie des victimes. Il ne survivra pas à ses blessures. Il paraît, c'est même plus qu'une rumeur, on trouve dans certains papiers l'information que Alexandre rêva très longtemps de réacquérir ou d'acquérir l'ancien terrain de la chapelle, de l'église pour y faire construire une chapelle. Il ne parvint jamais à ses fins. À la Révolution, il est à peine adolescent. Et bien plus tard, approchant de la quarantaine, il va réunir dans sa collection de chansons plusieurs chansons de l'époque révolutionnaire, dont celle-ci qui est une mise en vers chanté de la première déclaration des droits de l'homme et du citoyen, celle de l'Assemblée constituante en 1789. Elle était composée sur un air breton, elle donne une mention d'air, mais c'est un air qu'on n'a pas retrouvé, donc je suis allée en chercher un autre. Et voici le début de la Déclaration des droits de l'homme. Sais-tu en m'en mignonne, la bourrasta d'obras, zo tro a devi plijou den du divar armeas. Dirak doue galoudu, ses herbe disclérien. Ivit sclera de honor, rag na visor tromplet. Article Kenta. Un aldu de zobane, liba par er guirio, rag bremañ e distruge den holl distinction no. Ba na vezon ket vontet evit mat ar commune. Papini a lavaro grit mes baleiden. O naturel zo un dra ditermen Hag o hon servidigezh a zo gwir gourc'hemenn A liberté ar mado hag holl asurañs Ar surentez anezho ha biken nep revañs. Ken kozh eus an holl galloud a zo pa gred er bobl Abaoe meur gant laso leret gant un dud nobl Neb den a exerci lodenn galloud er bed Ma na n'eus ket an holl bobl anezhi konsantet Al liberté birviken a renk noazh da nesañ Evel-se pab den bremañ el nizañ An holl dre me'm eus gwirioù par dirak al lezenn A vevo tranquillamant dindan yaskerien A vevo